Adon ti umuno nag-adanong. Dakkel ti abot. Ay, umawag at iti rescue. Saan ka nga umawag? Iwaras na pa'y naging life jacket kan salpabida. Apay kumadyak umawag. Welcome dito iti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Dito iti pagdingeg kadagiti dinaysao. Agyaman kami unay kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asidik ken adayo. Insan, masapul a pirmaam dagitoy. Kasapulan mi iti opisina. Saan ko pa mabalin na pirmahan data? Masapul a makitak amin a records. No talaga aday ta tinapanan ti dakkel agatad. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bayam ada kami ti aggunay para kan ka. Kasano a pirmahak? Ket dakkel agatad dayta kayat tiyong irwar. Sana ka sigurado. No adda kasta a project a papanan ti kwarta. Basta pirmaam tapno malpasen. Kasapulan dayta tapno makagunay kamin. Ingka pa ikabil ijay library. Kita pa yan imbag. Ala, inak ikabil. Ngam pirmaam to. Ay, baldado ka lang arudan. Ado lakid di nga mumunay ha. Ay, buwisit kid di. At ay nawagak agayim ko. Nagpaarami dak iti flyers. Ingka alaen, tapaiwaras mo. Anya ka diti linaon ti flyers, sir? Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yo, sir. Sadot da amin na. Nangato matiitid ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kunakno da kayo tinang papanaw. Apay ko maapapanawag. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng dagaplay, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yo amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumatan ti trabaho dito. Awan sabon manang. Aglaba ako mangam awan paglaba. Awan ka din? Ay, sapay basiton ti urnong ko. Manipod nag-close ti pagtrab-trabahuan mi. Pati gatas ni Dik. Basitan manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang recap di klinik a pagtrab-trabaho manang. Napan iji abroad di doktor abos mi. Awan gaya manang. Ada inyawad da kanyak ita iji ruwar a flyers. Maipapanmat iti trabaho. Kitaam ano kayat mo? Sige, ading ko. Apay anak kasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno ada igatang ko iti gatas mo. Kan pagbayad dito boarding house tayo, anak. Ay, agpatiak ka di. Wen anak, amang ano didak awatan iti trabaho no sumurot ka. Saan abale, tadamot ni tita maana akadwam. Ay, mapayak ka kadijay, mami. Jak amo anak ko, mansyon ti papanak, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Jak pay amo anak ko, amang ano nataangan, ta mabalin ka no ti saan ngagstayin. Anya ti stay in, mami. Ti stay in, agyan ka ijay uray rabi. Ngam no stay out, mabalin ti agawid iti malam kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay ang nag-apply a caregiver, manang. Awan pay mat, sir. Naiwaras ka numat amin di impawaras ko flyers. Kaadwan ngamin a caregiver. Kay kayat dati agabroad. Nangato matiitid ko asweldo. Ti mga sikaso kanya. Adan to siguro, sir. Nabiit pa'y mata naiwaras dagiti flyers. Sapay ko mata da umay ag-apply. Aguray ka, sir. Ada makitak a babae iti ruwar ti gate. Amangan no aplikante dayjay. No aplikante, sigurado nga ag-doorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka miss? Wan manang. Nabasak ti may sa kadagiti flyers yo. Ay, umunag ka, ading ko. Babaan iti suot mo. Katulong ka kadimot dito'y, manang? Wan, ading ko. May salaang ti amo ta dito'y. Lakay ka di? Wan no bakit? May sa abaro, ading ko. Baro ko na yun? Agpaasikaso ti may sa abaro?
Nabaldado, gapo iti maysa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na. Nagbalinan anaunget. Kayat mo asawan? Naunget ti kungkunam abaro manang? Anong sa mo na, ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas dyan ni Insan Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di ang pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigot ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka di naamon ang pinapanaw mo ti therapist na? Tinexak ti therapist na. Binalagak. Ang mumat gayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na mo asikatin ang balag. Nangaramatak iti sabali a cellphone. Masapul nga awan therapist na. Tapno duatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adtuyan ti aplikante, sir. Naimbaga bigatyo, sir. Anya ti sigod a trabaho. Nurse ak iti pribado a klinika, sir. Napan iti abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di a talaga ti imayam ditoy. Wenno da sabali a panggap mo. Sir, saan ka din nga kasapulan kayo iti caregiver? Wano, da kayo ti ada sabali a panggap na. Anya? Ada may nga anak ko, iso kayat ko ti maadaan iti trabaho para ken kuana. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May saak a single mother. No adda anak mo ako nam. Anya ti kayat mo. Stay in when you stay out. Stay out ko, sir. Tapno saan kami nga agsinay iti anak ko. Okay. Ni manang Silvia ti mangibaga iti trabaho. Inak pa iti silit ko. Pakidoron mo ti wheelchair ko. Manang, nabayag ka din abaldado ni boss? Nabiit pa'y. Desperado. Tano adda umay ditoy. Kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga takas ta ti tao. Uray saan da ako kwa. Kayat da atagi kwaan. Kunada at ikinabaknang ka no. Napuno iti agduduma asulisog. Adu ti agbasol ga po iti pirak. Agpay sumat ket diti nakunayong manang. Kaadwan akrimen ang mapaspasamak ket ada koneksyon na iti kwarta. Isu ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron ba nga agnanayon abaldado ni boss, manang? Di da ka di inyo man iti therapist kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pay lang. No kwa, agpakadadan. Kumpleto mati usaran ti therapist iti may sa asilen dito'y mansyon. Ngamno kwa kat agpakadadan. Adda ka mat kaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wen anak, may sa abaro ti boss ko, ngam baldado. Ay, hanya ngay ti aramidam kan kuana. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangdigos, tasaan nga rod ang makapag na. Digusam ti baro, mami. Awan ka di, mami na. Awan ka nun kung nati katulong na. Saan nga unay ang makagunay ti ima na. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano nga rod ngay, no mapan iti kwarto na. Iti salas, kuno saan, iti kusina. Adda dipilid atugaw na. Paiduro na ti dipilid atugaw, no sa dino ti kayat na apapanan. Ay, baknang nga rod Wen anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami. Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay lang. Awan serbi data at therapy room. Saan kayo arumbang asumuko, sir? Mamati ak agbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakam. At dapay nga tanamnamak. Nabayag basitan, sipod na baldado ak.
Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo. Apay nga aramidam dagitoy. Paso ti trabaho na ito, sir. Alis, sir, ha? Ilukat ko ti shower. Tibukot yu ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numaradradam ti bukot ko. Mabalin mo ti rumar dito iban. Ayaban kanto, inton malpasa ko. Tita, mabayag pa'y ka diya sumangpat ni mami? Saan ko nga ammo, dik? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni mami na sumangpot. Ay, nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na At dapay gayam katulong na akadwa na iti mansyon na. Ay, tita, amom ka di ijay a mansyon? Malabsan numapan iti town. Ngam kanayon nakarikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Ado pa iti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Ay, dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan agturong dito'y. Ta boarding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo ditoy. Ta agaabay dagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga tati agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayon anagdigo, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan arumbang akasadot yu dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yu. Agsubli pa'y nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tyo kadi nakakulong kayo latan di ta dipilid at ugaw yu. Adda ka di amom, may papan iti panag-therapy. Uwan, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabitlang Iduron ko ti wheelchair yu, tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagiti imo na a therapist ko. Kwarta laeng samot ti inalmanan dagijay. Ayan ka din ni Insan Baldado. Awan mo ti J Library na. Amangan no addada ijaban niyo, sir. Adda kunam. Adda ka di manan caregiver na. Ay, uwan, sir. Nabit pa'y. Piman mat abaldado. Ay, gayam. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Ay, saan ko nga mo, sir? Apay adinamag ko pailakan ka. Katawan matamom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitaan. Nagdakas mo daytan nga assistant ni sir. Almanan nan samot ti kinabaknang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudain. Kasinsin na pa'y mangaro. Hello? Asino da ka di? Siyak daytoy, gayam. Ni Ami. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In-search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo Imbag man, inanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan ditoy. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige awagan kan tumanan. Tadda pa'y pasyente. O sige, Gayam. Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In-search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo Imbag man, inanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan ditoy. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige awagan kan tumanan. Tadda pa'y pasyente. Sige, Gayam. Ay, mabiit lang ang Gayam. Saan mo pa nga ibabati cellphone mo? Oh, ada ka di pa iba
Imbagam? Kayat ko nga ibagakan ka nga addan trabaho. Anya nga ospital, gayam. Ti amok kat pimanawan ti boss mo a doktor. May saak a caregiver gayam. Anya? Caregiver ko na? Saan ka diyan nasaysayaat no iti ospital ti pagtrabahwam? Saan kat amay sa a caregiver? Anya? Apay ka diyan naliday kayo, sir? Aday mawag itay ni Hertrude. Nangag ko, gaputan na ka loudspeaker. Imbaga ti kasarsarita na. Amay mayat ka no ospital ti pagtrabahuan na. Ngem ti caregiver. Pumanaw nga ti caregiver yaw, sir? Diyak mo. Ingatok pa iti sweldo na. Tapno saan na pumanaw. Asino nga taday ta nga imawag kenkwana? Gayem na siguro. Gayem mo tinangag ko nga inawag da. San pa'y kumaapumanaw, sir? Sapay na singpet mat ang mga sikaso kada kayo. Dahit ang rudkat. Pilitan nakpay ngag-therapy. No kasjay amasadutak. Pinirmaan ka din ni boss ti impapirmang? Saan pa'y nga rod? Masurunak iti dayji abaldado. Tadda pa'y kat kabarbaro manan a caregiver na. Adda ka di pa'y therapist na? Awan mo tinakita. Jela ang caregiver tinakita. Di daan mo asikatin ang papanaw iti sigod at therapist na. Ikagumaak manan a papanawon ti kabarbaro a caregiver na. Wala, tapno ma-stress. Kat ad-adda asaan nga agsubli iti sigod a kasasaad na. Day tati kaya tama pasama. Saan ka di? Masapul nga agbaligi ta iti panggap ta. Nagbaligit ha? Aglangoy tanto iti pira. Mabalintan to ti manglawlaw iti lubong. Agawa am nga ruod ti mangipapirma iti ipapapirmam kin ni boss. Numabalin la ko mga igamak ti ima na. Sakon to ipapirma. Aramidak. Ne, pangipanam ka ni insan. Ijay samat therapy room. Nakakidamat. Naiturog na matgaya mo iti wheelchair na, sir. Saan akayat ni sir ti ag-therapy? Hindi na kaya taawanan namnaman na nga aging bagpay. Isuasi ka. Saan natila raramidam? Sige nga rod, sir. Mapan kami pa ijayan ti library. Nasaysayat pa eh. Tapno mapirmaan na dagiti papeles si Jay. Saan pa'y makapirma ti ima na, sir? Urayan tayo pa'y basit asumaya at ti panagko ti dagiti ima na. Sana to pirmaan ti ipapapirmayo. Tulungan man kid di. Tapno mapirmaan na dagiti papeles. Kunanamat nga adalan na kanupay, sakbay apirmaan na, sir. Anya? Sinalbag kid di. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ka din. Un, sir. Lading ite, no naibagak adiyo kaya ti ag-therapy. Apay ng imbagam. May mayat no didaan mo. Tapno dida namnamaan, nga addan to improvement yo, sir. Mawatan ka. Agyaman na. Idi nakita ka sumungad. Naging kikidamak. Tapno di nakmanin pagpirmain. Iso nga imbagak asaan pa'y makapirma ti ima yo, sir. Ag-therapy kayon to. Tapno daras nga agsubli ti sigod a panaggunay ti bagiyo. Anya itateramidan ta. Ikagumaan nyo ti agkapot iti do atubo a pagkaputan, sir. Ken ikagumaan nyo nga iyaddang dagiti sa kayo. Tita, mapantaman ije trabaho ni mami. Saan ang mabalin ang mapanta ijay? Ang mga nung pagungtandata ni mami nung mapanta ijay. Mabalin ka di, ama pantalaang ije ruwarte gate, tita. Nasipngat ngamin dito'y boarding house. Kanayon laan nakasilaw ti bumbilya. Iso anasip nga tanangato ngamin ti pasdak ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rumwartaman met, tita. Inta agpasyar. Uray ije laang ruwarte gate ti mansyon. Sigin tita. Sige man laangan. Nga mabita laang ijay.
Agawid tamat laeng, kalpasan ang makitam ti aglawlaw ti mansyon. Promise, tita. Makitak mutlaangan ti kunada a mansyon. Agpulis ka nga rudan, tamapantag pa siya ijerwar ti mansyon. Sige, sir. Ikarigatan nyo nga iyaddang dagita sa kayo. Tatulungan kayo. Apay ngay. Kasla makurkuryente dagiti sakak. Agsipod ta mabenbenat dagiti uratyo, sir. Masapula ka na yun nga agunay. Tapno mayat ti panagandar ti dara kadagiti ururatyo. Gaputan na pingat ka. Masapul nga ikagumakmat. Kasta. Dayta ti kayat ko ang mga kada kayo, sir. Makatulong ti determinasyon tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sika ti mang patpatib ka iti pakinakam ko. Madlaw ko ngamin nga abuswenda kayo dagiti kaopisinaan nyo, sir. Manipo dita. Kanayon ak nag-therapy. Tapno makapagnaakmat lang. Wan, sir. Ngam kidawak, adida ko mapay maamuan ama itultuloy ti therapy yo. May mayat sa nga agpaiso. Adida maamuan. Sino nga to tinag-text kanyak, manang? Apay ka, day. Kasla madanagan ka. Ada kami nag-text kanyak. Kunana pumanaw ka di ta mansyon. Ay, sino nga ta dayto eh? Kasta nga ta tinaramid da iti kalabas, kadagiti naglabas a caregiver. Iso pimanaw da? Iti anya ko maaga po a papanawon dak. Manang? Ada ka di girlfriend ni sir? Hey, awan ti ammo. Makumiikom ngamin iti negosyo na. Iso adi na siguro na sango tinagaram. Sino tinag-text kanyak a pumanawak ka no? Idanon ko daytoy kani sir. Masapul amamuan na daytoy. Saan mo pa nga ibagbaga manang? Mga no makapadakas iti kasasaad na. Akin cellphone iti inaramat mo anang text iti caregiver. Adda nabulod ko a cellphone. Kat iso ti inaramat ko ang nag-text. Iti caregiver ni Insan Charles. Di dan tumaamuan asikati ng text iti caregiver. Sa anak amanhal. Tapno sarkit din ti bukod ko a cellphone. Di na ninamnama asikapay akasinsin na timang trader kan kuana. Masapul ti kinaalibtak. Tapno bumaknang kan lumatak. Day tati kayat ko kan. Nalaing iti kalukman. Siyak pa iti kunam. Nalaing da ito'y sweetheart mo. Mamati akon kan ka. Nga mas may mayat, numaiganan tanti kwarta. Ay, di namat ngamin pirmaan ng dagiti papeles. Tapno mairwar ko kumanti kwarta. Ay, sinalbag kit di dahi abaldado. Ngam si kati kaasidgan akabagyan na ditoy. Awan sa bali ang makasublat iti kinabaknang na. No di sika. No, adda mapasamak kan ko na. Mami, apay akasla na banog ka. Anya ka diti inaramid yu iti bus mo. Tultulungak, tapno nga kapag na anak. Nagsingsingpat ka kadimat laang dito eh. Mami. Ay, mami, nagpintas gayam ti hardin ti mansyon. Ha? Kasano nga amom? Pinilit ko ni Tita Ana. Napan kami nagpasyar iti ruwar ti gate. Apay anapan kayo ijay? Dakas ka di, mami. Kaya't kulaan mat makita ti hardin ako nam. Kanayon ngamin anasip ngat dito'y boarding house tayo. Numaidap ti silaw. Ala, saan kan nga agliday? Padasag to nga ipakada ka ni boss. Bareng kayat na nga itugot kan to ije mansyon. At paiso, mami. Itugot nakto. Ngam ipakadak pay, ha? Saan kan tulaangan asumirsirip iti napintas a mansyon? No dikat, makaunag kanton. Sige, mami. Hurayak day taagundaway.
Ay, siya kun ti mangilukat, tita. Aguray ka. Urayam nga ulitin na. Wano umawag. Sakbay nga ilukatanta iti ridaw. Wen, tita. Gertrude, gayam! Ni Ami Ha? daytoy. Ay, nininang ko nga ami, tita. Nabayag asaan nga imimay. Ah, Ay, inak ilukat ti ridaw. sige. Agmano ak, ninang. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay na, dakkel ka na. Ay, Awan ka di pa'y ni Mami? ay, awan pa'y, ninang. Dandani siguro itan. Di mo ka diimbagakan kwa na nga umay ka ita, ninang. Talaga saan ko nga imbaga. Tapno sorpresaak ni Mamim. Aday naramid ko dito a report. Manipulaan ta ti papeles. Tapno saan amadlaw ti inruar mo a kwarta. Uray madlaw nanto. Taawan maaramidan na. Baldado matlaan. Nga maado ti amamuna nga abogado. Amangan no idalan na iti black and white ako nada. Saan to ang mapasamak da ita? Di nan tumaduktalan. Ta saan mat ang makapanaw iji mansyon? Sa bagay, kasla nakakulong iti bukod na amansyon. Kat dumtang to ti panawan. Adwa tantong agian iji mansyon. Imbag man, ta nakalagip ka nga imay dito'y dagusmi, gayam. Agyaman ka pa'y ta inanusak ti imay. O, kasano nga iji ibagbagak? Umay ka kadi iji pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon nga iti trabaho gayam. Sayang mat. Sa maysa, asidagbasit dito'y boarding house mi. Adayo nga min iji ayan mo. Ang may saka a nurse. Saan kat a caregiver? Ngam na nga to ti sweldo, gayam. Namnamaam ka ding agbayag ka di ta trabahom ako na? Diya mo. Mabalin siguro. Di nakmat siguro sukatan ti boss ko. Nangato ti sweldom ako nam. Okay. Di ka matkit dipilitan nga umalis ijayan ko. Agyaman naklaangan gayam. Ngam ipasyar kan to ija mansyon, no lakat kayat ti boss ko. Kita man dagiti adu a papeles a papapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaan nyo daytoy adiyo binasa, dakkel agatad ti kwarta ti mairwar. Daytang rutkat. Isungan umay. Saan tang agpadlaw? Anabasak anaimbag dagiti papeles. Di namat ket di mairwar dayta no awan pirmayo, sir. Buklis at talaga dayje akasinsin ko. Sana mabalin daytoy. Isu nga agawaan nyo ti agpaimbag. Ama no inton agbalaw kayo kat adun ti nairwar na iti bangko. Mapantay ti therapy room. Sige, sir. Taiduron ko ti wheelchair yung. Sige, sir. Ikapatyo man ti imayo iti pagkapkapatan, kalpasan na. Ikagumaan nyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilang ka. Tagidan ta. Ingatom dagiti sakak. Tayaddang kumet. Sige. Iti bilang atalo, sir, Ingatok ti sakayo. Ag-step kayon tumeten. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Timanan may sa asa kayo, sir, 1, 2, 3. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Tulungan kayo. Ada tao. Anyat aramiden nyo dito Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao. Tulungan kayo. Insan. Anyat aramiden nyo dito Dakas ka din da kami dito, sir. Umay na lakano kitaan ti therapy room. Kunak lagi din upadpadasan yung ag-therapy. Awanan nam nama minsan.
Dayta wheelchair mo ti panak opisina. Wan nga ro dinsan. Awanin namnama ka talaga. Pirmaam kit din ti papapirmakan kainsan. Adda ngamin dakkel a project tayo. Kat dakkel agatad ti kasapulan. Di kaya gapura. I-review pa na imbag dagiti papapirmaam. Anya pa lang ti i-review minsan. Nagbayag ka kit din ayang agpirma. Apay ka di nga gapura ka, insan. Saan nga ing kapilitan dayta a project? Akong kunam. Unaklakid din ag therapy ti baldado. Uray ag therapy. Awan namnaman na. Nabayagan ana aksidente. Dayta nga rod matiimbagakan kwa na itay. Kat, anya nga iti kunana. Kaslay na namungan na matiimbagak. Ngam ti ipapapirma ka. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pay lakayt apirmaan. Baldado nga agpaiso. Ngam saan a baldado ti utak na. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihar. Manang, kidawag ko ma. No adda ka maiji therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben. Apay ka day. Di kad nasaya at numamuan na. Rumbang adi na makita amadama ti therapy ni boss. Amangan nga minupilitan da nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka de. Inton sumaruno, ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nangrunat ako na ni boss, amakarik na iti kasla makuryente no kasdi amadama ti therapy na. Barang positibo ti resulta ti amin. Ikagumanta nga rod atulungan ti boss na. Santa nga ibagbagaken ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbag. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbag no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na anakaturog. Kasta ka de. Sapay ko mga ron. Tamariing dagita nga urat. Tita, luy surot nak ni Mami ijay mansyon. Umay ka kadimat. Saan ama balin, Dik? Ama nga no saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay. Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain ngamin no mapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Tatangtangdanan na ni Mamim. Tasaan mat abasta mapanlatan ijay ni Mamim? Intalaan mat agpasyar ijay, tita. Saan mat nga rod apagpasyaran ti mansyon? No di kat pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, gayam. Nakaawag ka mat? Wen gayam. Talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho di ti ospital? Wan gayam. Kasapulan ni boss ti serbisyo. Maasya nakiti kasasaad na no panawa. Ay, sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sapay nagmayat dito eh. Imbag dito'y tasaan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay, addakan ka dayta, gayam. Sapay ko mga rod, tanasaya at timasakbayan yung nga agina di ta mansyon. Agyaman nak gayam. Namnama at asapay ko mamot takasta. Dita ka di mansyon ti ayan mon? Wano, iti pala ang boarding house yo. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrubrubwat ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow, nagpintasan, Mami. Kaslajay makitkitak iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O ala, inta nga rodon iti unag. Agkita kayo ita iti boss ko.
Ay, mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama. Wen, ngam saan ka nga agpirdi iti sabong, wen? Wen mami, agtiliwak laeng met iti tuwa to, kinagbuyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpayso ti kulibangbang nga agtaytayab kadagiti nagduduma a sabong ditoy. Un nga ron mami, ijay boarding tayo, awan sabong, tasiminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro dan anak. No adda ta ija unag. Saan ka naalikotak ijay ha? Tama nga no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, mami. Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Barok. Ay, dayta ka dit ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wen manang, kayat na kano makita ti unag ti mansyon, iso nga insurot ko. Ah? Saan ka di a mansyon ti balayaw, Barok? Boarding house laeng, Nana. Nasipnget no awan silaw. Anya? Apay anasipnget ako ng Barok? Adu ngamin ti babalay iti aglawlaw. Isu masapul a kanayon nga at dasilaw. Angam ditoy, naglawa, nagpintas pay. Natarabit ti anak mo, Hertrude. Nakaayayat nga ubeng. Wan manang. Ano sa nyo lang asungsung batan dagiti saludsod na. Good morning, sir. Simurutak ni mamit. Ano tinagan mo? Siyak ni Dick, sir. Mabalin ka diya mapanak agpasyar ijay hardin? Wen Barok. Napintas ka diti hardin? Wen, sir. Kayat nyo, tasyak ti mangiduron niti wheelchair yo, tamapan tayo agpasyar ijay hardin? Anak, saan pa'y? Mapan pa ijaban nyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan yaman na, Barok. O sige, ingkan ijay hardin. Ay, thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayon iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wen nga rad. Medyo mayadang kon. Ngam kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay ngamin anak recover, sir? Sige, ikagumaan nyo, tadaaklaan dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ak unay kan ka, Hertrude. Pagrabengak daytoy, akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak amasapol nga aramidek ti pagrabengak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak, tanasingpet ka a caregiver. Apay kasla naklat ka nakakita dito cellphone mo. Kitaan nyo. Basain nyo ti text message. No di ka payla pumanaw di ta mansyon. At tadakas mapasamak ka. Asino ti akin arami diti daytoy? Kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito mansyon, manang. Aguray ka man? Nan, ipakitak man ka ni sir? Ay, saan manang? Amangan numaklaat ni sir. Masapul amaamuan ni sir daytoy. Kastoy lakit dito inaramid da itiim mo na akakadwami ditoy. Iso apim manaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text anaawat ni Hertrude. Kapamindwa da ito yan a text anaawat na, sir. Anya ka di dayta? Basain niyo, sir. Masiguradok akastoy matlaang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso apim manaw da. Kita ak man nga rad.
Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalinda ito eh? Masapol nga agyan ni Gertrude dito yung mansyon. Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manang. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran da ito yung mapaspasamak. Adda ka di planong apumanaw dito yung mansyon, Gertrude. Adaak dito'y para iti anak ko. No pumanawak, kasanon ti anak ko, sir? Nalawa to yung mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito. Ha? Maarami dyo data, sir? Tapno makasigurado ak. Ngawan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Mga lakmat lang iti security guard ngagbantay dito yung mansyon. Adakabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko no umayak ditoy. Awan parikot. Agyan kayo amin ditoy. Naimimbag ditoy. Ta saan kayon nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da ditoy. Kaduam ida. Taing kayo alaen dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alaan ta amin agargarot tayo. Ta umalis tayon ije mansyon. Ha? Umayak mat iti mansion, manang? Wan ading ko. Adalugan dita pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon ije mansyon. Agay ay ayam ije hardin. Imbagman, takayat ti boss mo agyan tayo iti mansion na. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Ada makagapo? Ada siguro umapal iti kaadak iti mansyon. Binalaagan nak. Iso nga ijay tayo kanon tapabantayan na tayo ni sir. Ni, nagsaya at matgayam ti boss mo, manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir? Adda natapak. Ngam awan pa'y pamanagnak ko. Paimbestigarak tadamat cellphone number tinag-text. Sa bagay, nalakaitan ang matunton, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayon ditoy. Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan nag-text, adyak pa imbestigaran. May mayat nga agpaiso no agyan kayon ditoy. Tapno saan kayon nga agabang? Ken, saan kan akanayon nga umay kan agawed? Wan matkit di amanang. Ngam, amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko nga agigyan. Sigurado lakit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga iso tinalaing? Anya ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak a security guard. Asaan nga agpastrak iti asino man. Nga uray aggapupay iti opisina. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Sinalbag kit ni. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Guard? Kaano pa nga adda guard iti mansyon? Saan ko na dinamag no kaano? Nakalak ti gate. Adda guard ijay. Inyam amom ko maiti guard. Asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din. Ano awan kano appointment ko kani Baldado. Di dak kano pastrakan. Iti anya aga po? Day tangarod mo ti pagsidda awak. Idi palukatak ti gate. Imbaga kit din ti gwardya. Ano awan kano appointment ko kani Charles. Di dak pastrakan. Iti anya aga po? Day tangarod mo ti pagsidda awak. No apay nga damot tan gwardya ije mansyon. Sigud mat ngawan. Makastrag ka mat idijay. Uray anya nga oras. Kimaron sa ti kasasaad ti sinalbag a Baldado. No kimaro ti kasasaad na. Sigurado asika ti may ranod iti kinabak nang na. Awan mat ti kabagyan na dito eh. Wan matkit di asino pa'y nga iti mairanod no di siyak. Siyak pa'y ti assistant na iti negosyo na. Iso asaan ka amadanagan, no apay adida ka pinastrat. Nakitak nga imay ni Sir Ruben. Ngam, saan a pinastrik ti gwardya? Anya ita ti aramidam, sir. Ang mga noad-adda nga agaramid iti madi. Ipa-freeze ko amin a kwarta ti kumpanya. Awan maaramidan da.
Um, saan ka di amay mayat no? Mga ramid kayo iti memo, nga awan pa iti projects, tapno di da mangirwar iti pondo, sir? Napanunot ko mat dayta. Ngem kasanon dagiti daddo mga empleyado. Di, iti lang ayan ni Sir Ruben ti pangaramidan nyo iti kasta, sir. Ngam, mga nuga po iti sakit tinakam na kat makaaramid iti saan arumbang. Bayan nyo. Bilinak ti may sa kadagiti talkak akanayon na asiputan ti opisina. Numabalin la kuma pagbakasyonan nyo pa ni Sir Ruben. Kuma, ngem sigurado adi na kayat ngagbakasyon. Ha? Adda kamat dito'y hardin, tita? Agay ayam ka kadimat? Agdalusak dito'y hardin. Kababain mo't ano, agyan tayo lang arudan dito'y alibre kat agsadot-sadot tayo pa eh. Ay, tulungan ka nga rod, tita. Agpidutak iti bulbulong. Tapno ka na yun anadalos ti hardin. Wan, dik. No makita daan nagagat tayo, di na tayo papanawan. Ay, tita. Adda ka di mananda mami. Cancer iti therapy room. Siguro nakitak mat ang naggapo da itay ijay banyo. Kaasimat ni sir. Saan ang makadigos ngagmaymay sa? Maimbagan pa nga ta, tita. Jak mo. Ngam sapay ko mata agimbag to. Hello, Gayam. Kumusta ka dito ospital nga ayan mo? Dasayat matlat ta, Gayam. Da kayo? Kumusta kayo matandita? Ada kami dito'y mansyon. Awan kami na boarding house mi. Kaya't masawan. Dita kayon mansyon nga gigyan? Wan Gayam, kadwak ti anak kan kabsat ko dito'y. Ay, imbag man. Ay, umayak tuman magpumasyar dita ito nawan trabaho, Gayam. Wala ta umay ka ta nasingpot matibos ko. Ay na, imbag pa'y kan ka, tamansyon ti pagnana edam. Si Kamet, makipagnanaedak laeng. Saan ko akukwa? Uray saan mo ako, kwa? Tamapadasam ti agyan iti mansyon. O sige nga, Roden, Gayam. Bye. Sige, bye! Nasingpot matikabsat kan anak ni Hertrud, sir. Apay ana ibagam dayta. Idi na panak ijay harden. At dadaadwa ijay. Madama ti linis da. Agpidpidot jay ubeng iti bulbulong anarigrag. Sa anak nga rod ang nagkamalian ang ala kadakwada dito'y mansyon. Uwen, sir. Matulungan dak iti trabaho dagi jay nga ubeng. Kaya't ko ti kadada dito'y. Nang runa ni Hertrud. Adda mariknak ang nagbaliwan ti bagik. Manipod iso ti mang therapy kanyak. Sapay ko mga rod, tagtultuloy day tamarik nayo, sir. Ikarkararag kumot dayta, manang. Kadwada kami amang ikarkararag, sir. Ala, sir. Maiaris yung dagiti sa kayo. Agyaman ak Diyos ko. Diyak ni namnama. Nga da pagbaliwan ti amin. Awan papanan na, no di makapagnakayon ton, sir. Senyales day taadakkel tinamnama yo. Dakkel nga utang ko dayto ikan ka, Hertrud. Adamat lang kada kayo ti determinasyon, sir. Ar-aramidak lang ti pagrebengak akas therapist yo. Gapo iti daytang imbagam. Ikagumak ti amin, tapno agimbagak. Wen, sir. Kat laglagi pa nyo, uray kasano ti lidem ti langit, adala ta dumteng nga agsapa. Ket urayak ti idadateng dayta abaro nga agsapa. Masurunak di tamay sa nga empleyado. Kaslakit din sipsiputan na ta. Asino dayta tapagsasawak? Dayta clerk idi ni Baldado. Aguray ka man tamapanak itayan na. Saanan? Ang mga no agpinungot kayo pay. Iparit ni Baldado ti agis skandalo dito opisina. Addan to aldaw na dayta akler. Ipakita kan kwa na ti sapsapulan na. Ang mga no addamot ng bilin kan kwa na. Nagtureden no awan ng bilin kan kwa na. Madlaw ko kat adda nagbaliwan ti dadduma akadwata dito opisina.
Saan nga ta abinilin ida ni Baldado ako nam? Uy, kasta nga ta. Apay apati ijay mansyon. Kat addan gwardyana. Oh, delikadon sanday toy. Sir, anya nga ta ti resulta ti panag-imbestigar da, maipapan iti number ti namindo a nag-text kanya. Madamapay lang at tuntunan da. No asino ti nakaregister iti dayjaan number. Apay nga ta kayat nakapapanawon day dyan nag-text. Amang ano ti tao nga't atapag ti akin aramid. Apay nga atapon nyo day tatao, sir. Kanayon na ngay baga. Ngawan namnamak nga agimbag. Apay nga'y asyak ti papanawon na. Gaputa nakita na ta ijay therapy room. Di na kayat ama imbaganak. Maawata kon, no apay apapapanawon na ti asino man ang mga asikaso kada kayo idi, sir. Gapuday ta iti silang ti pirak. Ngem no mapanek nakak ti amin. Papanawak iti opisinak. Saan ka di akasinsin mo day di ako nam, sir? Wen, ngem napatpatagkan kwa na ti pirak. Ngem iti siyak akabagyan na. Ha? Makatakder kayon, sir? Wen barok, nalaing ni mamim a therapist ko. Kuna ni mami, adaras maimbagan tinasingpet a pasyente. Nasingpetak ka di, barok? Super, sir. No kanusulpang ti pasyente, no saan ka no ngagtungpal, narigat ka no a maimbagan. Nasingpet ka kadimat kini mamim? Siguro, sir. Kanayo nakmat a maimbagan no agsakitak. Kuna ni mami, adarasak ka no a maimbagan no agsingsingpet ken agtungpalak. Iso nga rod makatakderak, tanasingpetak. Talaga anasingpet kayo, iso a makatakder kayon. Ala, agsingsingpet ta nga rod, ta iso ti ko na ni mamim. Saanan ang wheelchair ti usarin nyo, tapno mawatwat isa kayo, sir. Jaywalker laangan. Anya? Kabaalak na ta. Masapula padasan nyo, sir. Iti kasta nga aramidan tayo, naan-anayan ti panagwatwat yo. Sige, tagpagatangak. Ngam saan asika ti mapangumatang. Tamang ano at dadakes ang mapasamakin ka. Agorder tayo laangan online, sir. Tapno umay da i-deliver ditoy. Adakan ka dayta, Hertrude. Sikan ti makamo. Sige, sir. Itamat laang, agorder akon. Agyaman ak. Hello, Gayam. Imbag man ta nakalagip ka nga imawag. Nagbakasyonak, gayam. Mabalin ka diti pumasyar dita mansyon? Umay ka. Ibagak ka ni sir nga ada umay asa nga ilik. Ipakadampay nga rod no kayat na, sakbay nga umayak dita. Sige, Gayam. Ipakadakan kwa na. Kaano ka diti planom ayo umay? Inton malam, basta kayat ni boss mo. Sige, taibagak day takan kwa na. Sige, urayak nga rod ti awag mo no kayat na, friend. Sigurado amayat day jay. Di ka agdana, Gayam. Anya ka diti palukot mo? Saan ang ma-spelling ti rupam? Sa anak ang makairwar iti kwarta ije bangko. Saan ka di nga adda authorization ni boss ang mabalin ka ang makairwar iti may nga account ti kumpanya? Adda ka no order na. Ama freeze ti account ti kumpanya. Tapay ka no? Kasanutan. Masuruna ka. Nagadugat nga ammo ti sinalbag a Baldadon. Kaano lang ang adida ka pinastrak ijay mansyon? Ita, ti bank account ti may sa akumpanya tina-freeze. Apay nga ta. Anya nga ta ti mapaspasamag ka ni Charles. Awan nga ta ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss. Anya ti kunam nga imbaga ni mami? Umay dito'y nininang ko ami? Uwan ka no, dik.
Imawag ka ni Mamim. Ay, kaya't namat siguro ang makita ti mansyon, tita. Siguro, dakkel ka no ti balayda. Ngam, saan ang mansyon? Ay, nakitam ka di ti balayda. Saan? Ngam, dayta tinakuna ni Manang. Nagmayat at talaga dito'y mansyon. San akas lay jay boarding house? Awan pa'y pagay-ayaman ahar din. No kayat mo ang mansyon to matipagtaangam, agadal ka analaing. Masapul nga agagat ka. Ha? Kasta ka di, tita? Kastan to nga ro ti aramidag. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Ada, dito ayan ti gate. Di nakpastar kan ti gwardya. Orayan nak nga rod, ta umayak dita. Okay, gayam. Awan ka diti aramidam ita, dita mansyon? Kalkalpas ti therapy ni sir. Ibagak kan kwa na asabatan ka dita gate. O sige nga rod, agurayak dito eh. Istrikto nga min daytoy gwardya dito eh. Day ta ngamin tinaibilin at trabaho na, Gayam. Sa bagay. Mayat matkit di ta istrikto ag gwardya. O sige nga rodan ta umayak ditan. Bye! Ala, umunag kang Gayam. Talaga nga umunegak. Ay, nagmayat talaga to'y paggigyanan nyo ita. Nagasat ka, tasaan kan nga agab-abang. Adamat pagsayaatan, jay nagbalaag kanya. No saan aga po iti dayjay, ada kami pailaan ko maiti boarding house mi. Balaag? Anya ti kayat mo asawan, Gayam? Ay na, ada naawat ko a text message amang ibagbaga a pumanawak. No jak kano kayat nga dadakas a mapasama kanya. Anya? Apay, ada ka di asawa ti boss mo? Awan mat kano. Adalaan kabagyan na kayat na nga agawon ti sanikwa ni boss. Pinaimbestigar na ka di tinapasamak? Wan Gayam, matuntun matlaang siguro no asino ti akin aramid. Nasayaat mo't no kasta. Kat dayta ti pagsayaatan no ma-register ti SIM. Boss, iso ni Ami, ti ibagbagak agayam ko manipod ubing kami. Sika ti boss ti gayam ko? Sika? Ami? Agam apo kayo? Bayan, Sika ti boss ti gayam ko? Ha? Ami? Sika ti gayam ni Hertrud? Agam apo kayo? Iso ti nurse ko, idin ospitalak iji syudad. Kasta ka di? Kunaklakit din noan niya. Uy, kumusta kayo, sir? Nabayag anak confine kayo iji ospital. Kastoy, nabayag anak ka wheelchair rak. Nadangran nga min ti Dorio. Iso na paralyzed ti Bagyo. Ang yamita, makatakdar kayon. Day takit babaan iti anos ti gayam mo, ani Hertrud. Ay na, congrats, Gayam. Saan ka lang amin a nurse, no di ka therapist. Iso natulungan ni sir. Sapay ko mga rod, tama kapag nang tumatlaang ni sir, akas iti sigod. Awan ti imposible, no lakot tabuyugan iti kararay. Awan ka di ti maitid mo kanyak a kwarta? Kasapulak ti kwarta. ay, awan nga rod. Tanak ka first ti account ti negosyo. Nga uray at daigam mo a pamalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngam imbagada, abilin kano ni Baldado. Inyawag na kano nga i-first ti bangko. Malas tangarod. Kunak no pagsayaatam ti panang balaag mo iti caregiver. Saan mat? Dagiti muna a caregiver. Nabutbutang ko ida. Iso api manaw da. Ngam jay caregiver na ita. Pulos asaan anakidtot. Awan bubot nga na.
At dakit din. Ta sa anak pa yun ang makaunag iti mansyon. Mang panunod tayo tiwagas, tapno agsubli ti sigod a panagtalagkan ka ni boss. Di palubusan na ka amang irwarmanan iti kwarta ti kumpanya. Mami, nakapanaw ka din ni Ninang? Saan ka din nga agsubli pay ditoy? Umay tumanan anak. Mapanmanan ag trabaho iji ospital iji syudad. Ay, di mo ka dimot kayat ti mapan ijay syudad, mami. Dito'y tayon, anak. Kasla syudad matlaang dito'y. Kayat ko mati mapan ijay syudad. Anya ka di pa'y ti sapulom dito'y, anak. Ada tayo dito'y mansyon. Nalawa pa'y ti pagayayamam a hardin. Ha? Unmatkit ni mami. Sige, mami. Tainak pa'y agay ayam ijay hardin. Sige, anak. Ay, ti anak ko. Inosente pailaang at talaga. Sir, apay ang makapungpungtot kayo. Ada ka di parikot. Kunakon kat. Nilakit di Ruben tinang balaag kan ka. Babaan iti text. Ha? Pagkunaan nyo, sir. Agpada da iti apelyedo, tinaka-register nga aking kuka iti SIM card, ana aramat. Dahil talaang, minor di edad da aking kuka. Kaawatan nga rod nga inusar na ti cellphone ti minor de edad, sir. Talaga akasta. Ti kayat na, ket sa anak ama imbagan. Tapno agbaligi iti madi a plano na. Nagdakasan? Anya ita ti aramidan nyo, sir. Saan ko napagtaktakan iti oras da iti a tao? Inton makapagnakon, mapanak iti opisina, ket papanawak iti. Kasano no di na kaya ti pumanaw? No di na kaya ti pumanaw. Damagak no umikat taas itatalugod, wenno idarom ko. Nagawan ba inday jay Ruben? Kasinsin pa'y mga rod ni boss. Amam ka din tinaramid na, manang. Adak itay iji library nga agdaldalos. Di yun adlaw. Kaya't mo asawan? Nangag mo timbaga ni boss itay? Wan! Imbag at alasin pa ni boss. No sabali lang, indarumdan. Di namin kaya't amataktak ti oras na. Kayat na ti agwatwat, tapno makapagnan ana imbag. Sa bagay may mayat no ti pannagnanat into na rin na. Tapno mas daaw danto into nagparang iji opisina. Dayta ti tartari gagaya ni sir. Ti makapanan iji opisina na. Kalpasan dagito'y ipadalan ko nga electrotherapy iti Baguio, agina na kayo. Kalpasan na, irugi tayo manan ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpal ka, tapno daras ka ang makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagam, tapno maimbagana kon. Daytati ko na ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kada kayo, sir? Iso timbagana. Idi nakita na nakatakdera. Agsingsing petak ka no, tapno maimbagana. Allah, nagluho da diyang ubingan. Nagturod anang ibaga iti kasta kada kayo? Kanayo na siguro amang ngagkan ka. Iso at tinulad na. Sa bagay, dayta ngamin ti kanayon ko nga ibaga no agsakit. Ibagak amangan kan saan anaalikotag. Kat agtung palmat iti amin nga ibaga. Isuro nakman nga ang luto, manang Silvia. Adadag iti lutom asaan ko nga amo. Nalakalaang tagluto basang. Nulakit di ta interesado ka nga agsursuro. Uray saan mo asurutan amin nga ibaga ti agluto. Mabalin ka nga agparto at itibukod mo a recipe. Kita ti panaglutom. Tapno adda pagtulada. Tapno kanayon kayo ang matulungan diti kusina. Nulakit interesado ti may sa tao. Daras makasursuro. Interesado ak manang. Asino ka di mo tinakasursuruan yung agluto? Nagbasbasak iti libro nga ayan dagiti agduduma recipe. Kastaman mo't nga rod ti aramidak? Wan balasang ko. Iti kasta nga aramidam. Makasursuro kang agluto. Ha?
Anya ti kunayo, nana? Ni Ana tinagluto ka dagitoy? Wan, pinagpraktisan na nga inluto. Nalaing ka nga rod no kasta. Practice pa'y laing da ito'y, Mabalin ka di matlaang tilutok, sir. Mabalin, takan ka nan tayo matan. Nalaing ka mat gayam. Nalalaing ni manang ko Hertrude nga agluto, sir. Ha? Di yung ibaga asyak tumot ti agluto. No kaya tiyaw, agsisinublat tayo ng agluto. Pwera kami kinidik, Saan mi nga mo ti agluto? Saan na bali, sir? Tatumulong taamangan. Itala nga makitak amin dagito ipapapirma day di Ruben. Kitaak man, sir. Mm. Ha? Puro kwarta ti kayat na nga irwar. Rupat kwarta talaga day di Ruben. Saan kan apa-apektar? Masapol ama kapag nakaadagos, tapno makapan kan iji opisina yo, sir. Ikagumak. Nulakat ka ba alakon? Mapanta adwa di opisina. Ha? Itugot nak, sir? No kabalak to. Saan a caregiver ti masapol ko? No di kat assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saan ko nakasapulan ni Ruben? Sino ti sukatyukan kwa na? Sika. Ha? Amok analaka ka makasuro. Tanalaing ka. Itatanalain kayo na magnasar. Kaano ka kadi ama pa ni opisina yaw? Inawaga kon ti abogadok. Alaan mi amin kini Hertrude dagiti papeles nga ipapapirma ni Ruben. Mangipakita, akwarta laang ti alalmanin na. Anya nga iti aramidan nyo kan kwa na ita, sir. Pagpilyak, no agresign, when no idarum ko. Agpatingga nga rug ti kinalaing na ano kasta, sir. Tisan anapod no iti trabaho. Mapukawan to. Sapay la kuma. Tawan to ti parikot inton makapan kayon iti opisina yo, sir. Sana bale? Kadwak da Hertrude ken ti abogadok. Baglakit din. Tasaan akas kadagiti immo na apimanaw da, idi binutbuteng da ida. Agpaiso da ita, manang. No pimanaw adagos ni Hertrude, saan kumaakas to'y tinagbanagak ita? Saan akpay kumaama kapag na? Ay, una, sir. Adda kayo pa'y la kuma iti wheelchair yaw aging ga ita. Awagam ni boss. Ibagam amapan ka ijay mansyon, ta ipapirmam ti tseke, tapno makairwar ka iti kwarta. Awan amin ti mausar dito opisina. Unsa nga agpaiso. Anya nga ta ti pangayayok. Tapno pirmaan na ti kayat ko apirmaan na. Pirmaan na pa'y kumaati pamalubos na, asikan ti mangimanihar iti negosyo. Kat no mapirmaan na, siya akong ti manager. Maaramid ko amin na kayat kong aramidan. Kan, mairugi tamatan ti manglawlaw iti kayat ta apagpasyaran. Agpanunutak man kit di iti bagak. Tapno maalilaw ko ti loko. Sige, tulungan ka ngagpanuno. Tita, numaimbagan ka din ni sir. Papanawon na tayon dito'y mansyon. Pagkunaan at apapanawan na tayo. Digusan ka di pa'y ni mami. Kat makakutimot ng tiima na. Ha? Ay, kasano nga paiso? Ang mga no agsubli tayo iti boarding house tayo. No ngay adan simublat iti boarding. Saan tayo kuman na pumanaw dito'y mansyon, tita? Ngam awan mabalin tayo, tamakipagnanaod tayo laang ditoy. Anya nga tanukid dawon tayo kan ni sir. Dito'y tayo laangan nga agboarding. Ay, jak amo no mabalin ti kasta, dik. Ibagam to kan ni mami, norumwar da iti therapy room. Kanayon mat ngamin ama pa ni library ni sir. Idi simurutak. Kat adu apapelis ti sangsangwanda kan ni sir. Nakasagana ka ka din ang mga wagkin ni Boss Baldado. Padasag no anya ti kunana. Ibagak nga importante ti ibagak.
Tapno pastor ken nak ti gwardya. Sige, ibagang mo importante. Tapno mapilitan amang pastrakan ka. No di na pay lapirmaan ti papeles. Amangan no adda maaramid ko kankwana. No dayta ti kasapulan, tapno matagikwata ti negosyo. Apikit tinasaan. No dayta ti ultimo remedyo. Aramidak. Idi pa'y kung mga inaramid mo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masurunak. Tapati dagiti cheque apirmaan na. Tapno makairwarak iti kwarta. Awanin. Di na kun ikan iti cheque. Numawag ni Ruben. Sikat imang sungbat. I-loudspeaker mo. Tapno mangikuti bagana. Apay ka di, sir. Amangan nga minudamagan na no apay nga ada kanyak ti cellphone nyo. Pagparangam aking maro ti kasasahad ko. Tapno saan nga umay ditoy. Maawata kon ti kayat mo ama pasamak, sir. Di danam namain. Adandanita ama pa ni di opisina. Talaga ka di akadwanak no mapan kay di opisina, sir? Nakadesisyon ako, Hertrud. May mayat no sikat ti agbalin nga assistant ko. Talaga ka di siyak ti pagbalinan nyo nga assistant, sir? Nalipatam ka din timbaga kasuruan ka. Mamatiak analaka ka makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalakyo, sir. May saak nurse? Agbalinak nga assistant ti may sa negosyante? At danto pa'y saan nakaadal. Ngem na duras ti negosyo na. Hello? Sino ka di daytoy? Apay nga addakan ka ti cellphone ninsan. Di na masungbatan takimaro ti kasasaad na, sir. Anyat kayat mo asawa na kimaro. Tumangad ka din iti barsangan insan? Ha? Unay mo't daytan nga ibagbagayo, sir? Isakit mo ka di ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigurado laeng ni sir. Anya? Unay mo't dayta nga ibagbagayon, sir. Isakit mo ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigurado laeng ni sir. Kaya't mo asawan. Adda man nagdakdakas anapandita. Kasta nga rod, sir. Kaya't laang nga ilisi ni sir ti mansyon iti managdakdakas. Iso ang nangala iti gwardya. Ngam apay nga rod. Nga uray siya, kat saan ang makastrak di ta mansyon? Saan kaya madanagan, sir? No matiliw ti managdakdakas, awanton ti gwardya dito'y mansyon. Inyo man ka din ni insan kadagiti pulis. One, sir. Kat, nawaya kayong tumanan nga umay dito'y. Amangan ka nung amin no mairaman kayo iti ibagbaga ama nagdakdakas. Salbag kit di day tamot ama nagdakdakas. Buklis tilanggong. Ay, wan nga rod, sir. Talaga abuklis. Inawagam ka din ti insan mo abaldado? Saan? Takimaro ka no ti kasasaad na. Kuna ti caregiver na. Kimaro ko nam. Kaya't mo asawan. Dandanin ti panang tagikwata iti negosyo. Wen. Isumat lagayam a pinagwardyaan dati mansyon. Tadda kanugayam managdakdakas anapan ijay. Kasta ka di? Isumat lagayam Ngam pinastrakda ka kumaa. Saan kanu akayat ni insan a mairamanak? Iswa binilin na dagiti gwardya. Di nalaam mo. Nga oray si ka, kat adda madi a planong kontrakan ko na. Sirib lang ti kasapulan. Tapno agswerte iti bihag. Ay, kaano nga ta maigaman taday ta swerte. Saan ka unay nga apurado, sweetheart? Dandanin. Nang runa, tako na ti caregiver na. Akimaro kano ti kasasaad na. Itatama kapag nakmanan.
Kaya't ko ayibkas kan ka tinalaos a panagyaman ko. Apay nga agyaman ka kanyak, kat pagraba nga, taisukot nga ro ti trabaho, sir. Ado tinagbalin a caregiver ko, sakbay asika. Ngam na idumduma ka. Apay kumaan na idumduma ako nayo, sir. Gapo iti panangalukoy mo kanyak ngagpaimbag. Iso nga ingka gumaak ti amin. Lipatin yun dayjay, sir. Ti pagsayaatan ti negosyo yu ita ti sangwen nyo. Ala, pakisaga naman nga rod dagiti awitak inton bigat. Alain ta amin dagiti papeles. Sige, sir. Awan parikot. Nalpasyo ka din nga inawagan ti abogado yu? Wen, ket agsagana kamatan, para iti umuna nga aldaw ta, ijay opisina. Apay nga inugar mo dagiti makeup mo, manang. Ada ka di pa panam? Mapan kami kano ni sir iji opisina. Kabailan na ka din? Kabailan na kanon. Kan saan mo't anadagsan ti trabaho na iji opisina. Manang, dinamag kanyak ni Dick. No saan na tayo nga tapapanawan ni sir? No maimbaganan? Namnamaag asaan. Tako na namat, apagbalinan na kano nga assistant na iji opisina. Agbalin ka amang opisina itan? Wan ading ko. Iso adinak istorbuan tagpalasak. Masapol asaan asinsinan ti langak asumango kadagiti ka opisinaan na. Wen amanang, mangopisina ko naman. Kaduang pa'y di owner kan manager. Mala, ingkarot kitaan na ni Dick. Noan niya ti aramidan na. Nagpintas ka, Gertrude. Nakarubwat ka, mat. Ita ti ipapan medyo opisina, manang. Nalipatam ka din? Ita ka din dayjay. Nalipatak paikit din. Rumwar siguro matan ni sir di ta kwarto na madamdama. Insagana kun idi malamdag iti arwatan na. Maikabil namat siguro ti kurbata na. Kabailan namat siguro. Makakutimot dagiti himanan. Isimpam tulaangan inton rumwaran iti kwarto na. Wan manang. Nakasagana matan ti driver amang itulod kada kami iti opisina. Anya nga tatimako na dagiti emplyados. Di da ni namnama amapan ita ni sir iti opisina na. Nang runa da di Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayat na nga agnagan kano iti Mayla. Ay, nagtauran ni sir. Ay, bangking ti kurbata na. Good morning, sir. Aguray ka ta itarimaan ko pa iti kurbata. Bangking ngamin. Good morning, Gertrude. Nagpintas ka ita. Uray da kayo mat, sir. Nagtaer kayo. Nagmayat abuya. Agbagbagay kayo lakit din. Tartarimaanan ni Gertrude ti kurbata yaw, sir. Bangking ngamin manang. Iso nga intarimaan ko. Diyak ngamin na isimpa na imbag. Uray no anya ditan. Basta agbagbagay kayo launay. Ay, ni manang mat. Awan na't di na masasao. Intayo ka din, sir? Wen, sikat timang igam iti tulbag. Sikanto timang lukat iti opisina. Saan pa'y una makagaraw dagiti imak? Okay, sir. All the time. Nakarikap pa'y dagiti opisina dagiti kakadwak. Kaya tiyo asawan? Datayo pa lang ti kasapaan, sir? Wen, kastoy gahan ti aramid da, no awanak. Maladaw da asumrak. Rumbang ko mga dadan, tadandanin 8:00 iti bigat. Lukatam day ta arwangan. Dita ti opisina. Ibilin ko, amapanda amin ijay conference room. Ijay tayo nga kikita. Kadwata ti abogadok. Okay, sir. Lukatak nga rodan. Sir, nagtapok. Aguray kayo tapunasak dagiti lamisaan kan computer. Bayam, awagak ti janitor. Pati ijay janitor's office. Awan sumungbat iti intercom. Just kidag iti atat tao. Saan kayo ko mga agpungtot, sir? Umuna pa'y laang nga aldaw yu ita. Day tangarod.
Umunapay lang aldaw ko dito eh. Ngem makapa-stress. Ni, apay ang nakalukat ti opisina ni Baldado. Amang ano impadalos na iti janitor. Ita mampay ang malagip na apadalusan ti opisina na. Nagtapog siguro, tanabayag asaan analukatan. Ala, umunagtamutan iti opisina ta. Ni, Mhm. anya da ito'y naikabil iti ruangan a notice. Proceed to the conference room. Ni, Asino tinangikabil dita? oh, Babaan iti tawa asarming. Madlaw nga adon ti tao iti unag. apay nga ta? Oh, siyak ti kangatuan dito'y opisina. Kabayatan nga awan ni Baldado. Ang, asino ti nagpa-conference? Inta nga rudin tapno makita no asino ti pagungtam. Simangpat ka matlaangan, Ruben. Itay sumangpat kami. Nakarikap pa'y amin nga opisina yo. Oh, insan? Adda ka dito'y? Kasano ang napasamak na ito'y? Kung nati caregiver mo, akimaro ti kasasaan mo. Iso ang nagabuso kan. Kat sakala sumangpat, no kay kayat mo. Kwa, insan. Na-traffic kami lang ka ni Mayla. Kabayatan ti kawan ko. Adda dinutukak anang i-record ken nang i-video kada kayo. Agparparang nga adda saan ang mapagtalkan kada kayo. Nang runa unay kan ka, Ruben. Anya ko mati ebidensya. Ado ti ebidensyak. Amin kayo ang nakaaramid iti anomalya. Ag-resign kayon. Tano saan? Idarum kayo. Ay, saan ko mamatakas ta, insan? Sir. Saan ka na makapaglibak? Ah. Cellphone ti kaanakam ti inusar mo anang balaag iti caregiver ko. Nang balaag. Diyak amo day nga ibagbagam. Aglibak ka kadipay, wenno idarum ka. Oh, Saan kan ang makapaglibak? Taim pa-imbestigar ko amin. Kasano pa itan, sweetheart? Maawalan ta ka din iti trabaho. Ibilin na matan nga alaan ta dagiti gargarat ta dito opisina. Tapo manawtan. Sapay ado ti utang ko. Gaputan ni namnama kasi katagba ni na manager. Uray siya nga rod. Ado mo ti utang ko. Uy, nagbiagak akas la milyonaryo. Ang gamita. Kasano na? Dakala parikot ni Tadaytoy. Sapay adda taning na ti panagbayad ko. May darumak nga ta. Uy, agpada ta maipasungal ngal iti parikot. Madanagan ako, nay. Apay ngamin, anaaramid ta ti kastoy. Uy, agbabawi ak itan. Nalpasan ti amin. Sana na maibabawi. Uy, masapul nga agbalbaliw tan. Manang, kumusta ti ipapanyo iti opisina? Ay na, kaslada nakakita iti alalya, idi nakita da ni sir. Di da ni namnama, ang makapagnan. Wan nga rod, amom, nag-resign adagos di kasinsin na arupat kwarta. No asino pa iti kabagyan na, iso pa iti traidor. Kat gapo day ta iti pirak. Ngam ita, ad-addan anaawanan. Naikatan iti trabaho na. Iso ang maditi na agom iti pira. Talaga amadi ading ko. No ipulang tayo tibiyag tayo iti na marswa, saan tayo ang maitugot day ta akwarta, wenno anyaman asanikwa. Wan amanang, an-anwom ti ado apira, no maipurwak kan tumat, ija impyerno. Gertrude, sika ti assistant ko iti opisina. Mabalin ka di, asika ti agbalin a Reyna ti pagtangak. Reyna? Kasano ko mati pa nagbalin ko arena, sir? Nabayagan nga agayatakan ka. Ngam awan lat kired ko amang ibaga. Agayat ka iti may salaang akas kanyak, sir? Nalidam ti lubong ko idi nabaldado ak.
Ngam idadakan dito'y mansyon ko. Ininot arim manyag, tinalidam alubong ko. Karbangak nga aramiden dayjay, tatrabaho kat nga rod, sir. Binayadam ti serbisyo. Rumbang lang matabayadan ka. Ta nagtrabaho ka kat nga rod. Awan trabaho nga awan mat supapak na. Naimbag abigat yo, Sir Charles. Kastamat, Dick. Adaman damaga. Ha? Kaya't nakadingag balin adadim. Ha? Daddy? Mabalin mat, sir. Hawagan kayo lata iti daddy. Imbis sir. Nagsingpot kayo ngamin. Alo ko yung ngarod ni mamim. Tapno sungbatan na kon. Katagbalin akon adadim. Ha? Sumbatan? Anya nga iti sumbat na? Ibagam kini mamim, akayat nakngagbalin adadim. Maawatan nanday jay. Ay, kastagayam. Sige, inak nga rod ibagakan ni mami. Apay nagdardaras ka nga imay dito eh. Mami, kidawak ko ma. Asong batam ni sir. Takayat ko nga agbalin adadit. Dick, amom ka diti sasawam? Amok mami. Please, mami. Kayat ko ni Sir Charles nga agbalin adadit. Saan mo ka di akayat ni Sir Charles? Kayat ko nga masapol at tingitingak pa'y anaimbag. Sakbay nga... Mami, ay ayatam ka di mat ni Sir Charles? Saan ko nga inaramid amin akabaelak nga agimbag? No saan ko nga ay ayatan? Ay. Nangit ko day jay. Saan kan ang makapaglibag? Ha? Kablawan kayo, sir, ma'am. Agyaman na, ngam di nakawagan iti mama nang kas kumalatan iti sigod nga awag mo kanya. Ngam nagbalin kan nga asawa ti bus ko. Uray pa'y manang, kaya't kulat ti sigod nga awag mo. Kablawan ka gayam. May sakan arena iti mansyon. Di nakman awagan iti Reyna. Agyaman nak iti kablaaw mo gayam. Kablawan kayo adwa, daddy, mami. Agyaman ak unay kan ka. Basit a prinsipe.